Mae'r fideo yma yn mynd i edrych ar Theorem Pythagoras ac yn arbennig y triongl 3, 4, 5. Mae hefyd mynd i sôn am yr hypotenuse a sut i ffindo'r hypotenuse. So, defnyddiwyd Theorem Pythagoras i brofi bod trionglau sgwâr, bod trionglau yn trionglau sgwâr. I ddechrau, I chi angen lleoli'r hypotenuse. Sylwch hypotenuse gyda U. Mae'r hypotenuse wastad cyferbyn ar ongl sgwâr. So le bynnag I chi yn gweld triongl ongl sgwâr, fel yn yr enghraifft hyn, beth cyntaf sy'n angen chi sicrhau yw bod chi'n gwybod ble mae'r hypotenuse. So, yn yr achos, neu achosion yma, dyma'r ongl sgwâr. So, hwn yw'r hypotenuse. Yn yr un yma, cyferbyn yr ongl sgwâr, hwn yw'r hypotenuse. Yn yr un yma, hwn yw'r hypotenuse. A wedyn yn yr un yma, hwn yw'r hypotenuse. Hwna'n rili bwysig I chi wrth symud ymlaen. So, sylfaen i'r holl theorem yw'r triongl ongl sgwâr 3, 4, 5. Mae lot o adeiladwyr sair coed. Unrhyw un sy'n marcio ceir pêl-droed neu rygbi neu pêl-rwyd, maen nhw yn defnyddio'r triongl yma I sicrhau bod ongl sgwâr yn y corneli. Be dylech chi sylwi yw bod yr hypotenuse wastad mynd I fod o'r ochr hiraf mewn triongl ongl sgwâr.